Elle avait grandi belle, rieuse, fraîche, sous leurs longs cheveux blonds flottants comme un drapeau, et sur leurs joues en fleurs telles qu'un duvet de pêche, un sang rose et vermeil frémissait sous la peau. Dans leurs grands cols brodés et leurs fines guipures, comme en un cadre étroit, leur profil aminci se détachait, pareil à ces têtes si pures qu'aimait dans ses tableaux Léonard de Vinci. Tout riait, tout chantait, tout s'ouvrait devant elles, et déjà leurs parents rêvaient du jour béni où dans le chaste élan des amours immortels, elles s'envoleraient aussi pour faire leur nid. Un soudain, la pâleur horrible des phtisiques, comme un masque de chaux, se posa sur leur front, et leurs doigts ivoirins cessèrent leur musique, car les oiseaux fuient l'arbre au bruit des bûcherons. Je me rappelle tout, les douleurs successives, et les déchirements nocturnes de la toux, et les tristes regards qu'elle jetait, pensive, à travers les carreaux sur le ciel clair et doux. Je me souviens encore des dernières sorties, au soleil, dans un châle épais, à petits pas, quand leur visage avait la blancheur des hosties, et qu'elles se moiraient, et ne s'en doutant pas, car elles s'attachaient plus fort à l'existence, ne croyant pas qu'on meurt quand on n'a pas 20 ans, et qu'on a le cœur bon, et le désir intense, de vivre dans la joie et les fleurs du printemps. Je me rappelle aussi les suprêmes journées. Le sang rouge craché sur la neige des draps, et derrière le lit, les deux sœurs inclinées, qui leur tenaient la tête et se parlaient tout bas. Enfin, les oraisons et les cierges funèbres, quand l'agonie affreuse et lente a commencé, jusqu'à ce qu'un grand râle au milieu des ténèbres, portant leurs âmes à Dieu, sur nos fronts fut passé. Puis on les étendit dans de fraîches toilettes, au milieu d'un salon qu'une lampe étoilait. On entoura leur front de pâle violette, et l'on mit dans leurs mains un petit chapelet. C'était si désolant cette exquise parure, de blanches fiancées au fond du salon noir, que nous mettions notre œil au trou de la serrure, n'osant pas pénétrer, mais voulant les revoir. Le jour où leurs cercueils allèrent aux absoutes, parmi les chants de l'orgue et des enfants de chœur, le soleil tamisait, par les vitraux des voûtes, son or sur le suaire avec un air moqueur. Et lorsque le cortège en deuil passa les portes du cimetière rempli de fleurs et de soleil, les oiseaux paraissaient surpris de voir des mortes, quand tout chantait ainsi dans l'éclat du réveil. On posa les cercueils devant la fosse ouverte, et le prêtre en surplis chanta l'adieu final, auquel le fossoyeur, tendant la branche verte, répondit d'un ton triste et d'un air machinal. Enfin, on fit glisser dans la tombe apprêtée la bière qui rendit un affreux grincement, et chacun à son tour jeta sa pelletée, et la terre roula lentement, sourdement.